Haimena je tingchua ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei, zai i Awang Riam ne namai kezingkeu hezie 27 tingkum 2023 hemamai tingchua kedeirei gu ma nsa Zeme kuane haimena hangge lia gai de ra de lei. North East State Manipur PHC Motbung gu opposite ge tat tibe kezingkeu hezie 25 tingkum 2023 kam mai tingmuî nchat 8 ze minute 30 aigumbe hige mpeumi petingkum kum 17 kau ze helui chî makme ne gimi ne kapchat ni lei ze acheu de lei. Zaine chige chai dibe peu zi zene Seigunlal Misau lei ze acheu. Zaine pa ze petingkum kum 17 kau zai pe peu zi zene Lentang Misau zai pe pui zi zene Saron Veng lei ze acheu de lei. Zaine pa ze Motbung Model Klo Kangpokpi District ge bam kau lei ze sa lei. Zaine ma nsa paume ne sa ze chige chai dibe peu Seigunlal Misau ze class 12 kau lei ze acheu de lei. Zaine chuna Manipur ge class 12 gu exam kai tat bambe ge pa du candidate chang ze exam kai kau lei ze sa lei. Zaine Lentang Misau benai Saron Veng na rahangme ruage ze chige chai dibe peu Seigunlal Misau runne kau lei ze kacheu de lei. Zaine Seigunlal Misau ze helui chî makme ne deichat nibe ziegene Imphal gene Dimapur tatbe gari mpuiki ze du deinam ni de lei ze acheu, zai penui ne chige gari mpuiki block tewme bau zene chi deichatbe peu ze kesabe ngau ra hangge justice demand du tew de lei ze sa lei. Zaine chuna riâ chang ze chige Seigunlal Misau ze deichatbe peu zu ze chî ma la rei lei ze sa lei. Zaine Myanmar kedei ge Nagame bamme Chuyo Nokniu Klome Myanmar kedei ge tingkum sangne helu tew gaibe list du helu mâ himra ze sia zai helu tew rabe bam ze sia beibe ziegene tingkum sangne ketew kesak hereu ze Arunachal Pradesh Longding District Chop Klo gene hebi pungwang ze Chuyo Nokniu Klo Myanmar pungwang chang chang de lei ze acheu de lei. Zaine North East State Assam ge Assam Unit of the Congressme ne nzenai kezingkeu hezie 26 tingkum 2023 ntak mai ge Sun Cup Satyagraha organize tew gai bei ze Indiaram Congress leader Rahul Gandhi ze Lok Sabha gene lupat disqualify tew nibe ziegene penui lung gailak ze protest tew ze kanggi de lei ze sa lei. Zaine Indiaram Congress leader Rahul Gandhi ze Lok Sabha gene lupat disqualify tew nibe lam gene chige protest tew ze program ze organize tew gaibe ge opposition partyme kereu riâ wang gai lei ze kacheu lei. Chirunne mak ze Assam Congress Chief Bhupen Kumar Borah du wang gai zai opposition gu leader Debabrata Saikia du wang gai lei ze kacheu lei. Zaine Assam Congress Chief Bhupen Kumar Borah ne sa ze Assam ge opposition partyme ramme zai Raijor Dal, Assam Jatiya Parishad, AAP, NCPme ne Congressme je nga la lei ze du kacheu de lei. Zaine Assam ge opposition partyme bam ramme ne chuna Indiaram gu democracy government teibe lam ge i mak zai kakleube bambe ziegene Guwahati ge public mega rally mâ nting rabe lam ge du organize tew ze bam gu lei mâ ti mak ze ze cheu. Zaine chirunne mak ze be bam sangne ge ai chuna democracy Indiaram government teibe lam ge i mak zai kakleube bambe ziegene public meetings du bam ra hang kai gu lei ze cheu lei aipau lam ge mâ nting ra hanggeu. Zaine Manipur ge Pame Union medui sikinum ne Central Executive Meeting Tamenglong Headquarter ge kezingkeu hezie 25 tingkum 2023 mai ge wang ze mâ heki herua gai ze Zeme, Liangmai, Rongmai peuna lam ge kamei kome lam heki nchi ze getai nchi gai lu ze lunghang dai ra pecha pename pedu i zai peuna kat zuchî bam ra hang ziegene general meeting bam ra mpau kam gai de lei ze acheu de lei. Zai Pame Union sikinume ne ai peuna lam ge heki nchi rabe ze general meeting bam ra hangge kam gai kak daibe ze kerukeu zie 11 gene 12 tingkum 2023 langna ne bam gu lei headquarter Tamenglong gene ze kacheu de lei. Zaine chige Assam, Manipur, Nagaland ge Pame peuna besuitewme leine wang hero ra lei ze sa lei. Zaine Pame Union sikinume bau gu Central Executive Meeting Tamenglong Headquarter ge kezingkeu hezie 25 mai ge bambe ge Imphal gene wanggaime azang Matthew Pamei, Doctor Saganglung Pamei, zai Taithuilung IAS, zai keda dabe lam gene, zai peramram gene besuitewme leine ze wang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Myanmar kedei ge Myanmar kedeime gu government sipaime benai hênamkiangna People Defence Force, PDFme kahereibe ze chuna Indiaram kedei wang henabibi ze herei wang la de lei ze acheu de lei. Zaine ndanai bamai ge du People Defence Force, PDF sipaime gu camp Kongtong Klo under Tamu Township, Sagaing Region ge bambe ze Myanmar kedei government gu sipaime ne neilimbe penui gu herei neilimbung ne camp ze gua lei ze kacheu de lei. Zai chize Myanmar kedeime benai Indian kedeime gu heramrai border taige lei ze sa lei. Zaine Myanmar kedei ge Kongtong Klo under Tamu Township, Sagaing Region kacheube bam ze Manipur, India wangchang ra hangge kilometer 4 runne di ku lei ze kacheu de lei. Zai Myanmar kedei Kongtong Klo ge PDF sipaime bau gu camp Myanmar kedei government sipaime ne herei neilimbung tei lu ze guabe ge herei neilimbung gene bomb kedibe medai tuâkeu gai de lei ze cheu. Zaine chirunne mak ze government sipaime bau gu Mi-35 helicopter neilimbe du chipau ning ge limro ze bam de lei ze kacheu lei kena. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze Myanmar kedei ge hênamkiangname bau benai Myanmar kedei government sipaime herei ze neilimbe gene bomb tuâkeu acheu beibe ziegene chuna Manipur benai Myanmar kedei gu heramrai border ge BSF, Border Security Forceme ne 24 hours penui tâ ngeu ge operation tew ze la lei ze du kacheu lei. Zaine United States of America ge mpeumi mina hangkat pe tingkum 35 kau ne India kau mpuimi napoine tingkum kum 5 kau ze United States of America zai State of Louisiana kacheube bam ge tat tibe kum 2021 kum ge tewchat nibe ziegene pechu tingkum kum 100 bang ra hangge United States of America gu pesuitewme ne kamkeu gai de lei ze sa lei. Zaine Uttarakhand State, Uttarkashi District, Katukal Klo ge tat tibe kam mai tingmuî ge tingrui rabe suage tingchei ze tingkelung ze tingkaplikbe lightning strike tewbe gene kemei pui 144 chai di zai kemei meli pui 44 chai di de lei ze sa lei. Zaine chige kemei zai kemei meli kangkutbepeu ne pe gu melidung pui 1000 riagum ze hênamkang detew ra hangge nguatat de lei ze kacheu de lei. Zaine chige tingmuî kam mai tingmuî ge tingrui rabe suage tingchei ze tingpelik ze lightning strike tewbe gene pui 148me bau himbang kangge kandunme bau za chai di de lei ze sa lei. Zaine Indiaram Bharatiya Janata Party President JP Nadda ne nzenai ntak mai ge sa ze Madhya Pradesh ge henaikum election bam rabe ge assembly seat ze pelane 230 lamui. Zai assembly seat 230 Madhya Pradesh ge bam ge 100 assembly seat ze Bharatiya Janata Party, BJPme ne ngam wang gu lei ze kacheu lei. Zaine aize BJP President JP Nadda ne sap ze Madhya Pradesh ge BJP gu office pungchube foundation stone tingchu sum gai ra hangge wangkeube gene sa lei ze kacheu lei. Zaine MP Madhya Pradesh ge tat tibe tingkum kum 2018 kum ge election bambe ge zai assembly seat 230 bambe ruge Congressme ne 114 ngam wang di de lei ze acheu, zai BJPme ne 109 ngam de lei ze kacheu lei. Zaine MP Madhya Pradesh ze tat tibe tingkum kum 2018 kum gene chuna riâ chang ze Congress ne government de tei la lei ze acheu de lei. Zaine JP Nadda ne sa ze henaikum tingkum kum 2023 Madhya Pradesh ge election bam ga BJPme ne majority 100 seat 230 bam ge 100 ngam wang gu lei ze kacheu de lei. Aigene namai kezingkeu hezie 27 tingkum 2023 hemamai tingchua kedeirei gu mâ nsa loi gai de lei. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.